Moni habari ndi alongo. Ine m'bale wanu Victor Khaula. Tsiku la lero ndabwera ndi uthenga wochepa komano umene ndifuna ndigawane nanu pa nkhani yokhuzana kunena kuti kuseri kwa mavuto anu kuli madaliso. Ndi chifukwa chani ndikuyankhula mawu awa leloli mmene ndimawerenga komanso ndikuphunzira m'buku la Daniel chapter 11 kuyambira verse 40 kufika mmusi. Ndinatha kuona chinthu china chimene chikuonesa kunena kuti kumapeto a nthawi pamene mafumu akumpoto ndi akumwera azagwirizane ndi kuzunza akhristu pa chipinjo chimene chili chosaneneka, zikuoneka kunena kuti pa Daniel chapter 12 verse 1 kupita mmusi akufotokoza kunena kuti Mikaeli azayima. Mikaeli ndiye Yesu Khristu, ndipo akuti Mikaeli akazayima azateteza anthu ena onse amene akukumana ndi mavuto ochuluka ngati amenewo. Mulungu sazalola kuti vuto libwere pa anthu ake oyera mtima osayikapo yankho ayi. Ifeyo monga ngati akhristu chimene chimatisiyanisa nchonena kuti pamene tikumana ndi mavuto timasiyana ndi anthu ena, chifukwa anthu ena amakumana ndi mavuto popanda pothawirapo. Koma ife akhristu tinayo yankho chifukwa timadziwa kuti kuseri kwa mavuto athu kuli yankho. Chimodzimodzi monga ifeyo mene tikudziwa kuti Yesu Khristu akubwera posachedwa, ananena kuti kumapeto kwa nthawi kuzakhala mavuto owawisa amene dziko silinawaonenso ayi. Komano akufotokoza kunena kuti nopotha pa mavuto opo ndi pameneno mwana wa munthu Yesu Khristu azabwera kuzapulumusa iwo amene ngakhale musausowo sanamutaye Yesu wawo. Izi zikundikumbusa zinthu zimene ndinaziona ine kunena kuti mwina inu ambiri amene mukudziwa mzimayi pamene ali woyembekezera amakhala miyezi 9 akudikirira kuti mwana abadwe. Komano miyezi ija ikakwana 9 ngati sakubereka amadera nkhawa. Ndipo ndakhalapo ine pafupi ndi chipatala ndimakumbukira ndili mbusa kuzomba, ndimaona health clinic ya ku Chinamwali. Azimayi oyembekezera akuyenda kumapanga mafizo, kumayenda ndeni ndafunsa mmodzi mwa adotolo kuti kodi ndi chifukwa chani akupanga mafizo amene akuti anthuwa nthawi yawo yoti achire yakwana, komano labor pains kapena kuti zimene zimapangisa munthu kupweteka kwa mimba kuti mwana wasala pang'ono kubadwa sizikuyambikayi. Ndiye akupanga zimene kuti no mwina zibwere. Ndiye mukutha kuona kunena kuti palibe amene amafuna kupweteka kuti kubwere, komano azimayi opozindikira nthawi amaona kunena kuti kuseri kwa mavuto akupweteka kumeneko kubadwa mwana, ndipo mwana uja akabadwa kumakhala chimwemwe komanso chisangalalo. Amatha kuyankhula zambiri ine sindikufunanso kuzabereka mu nthawi imene kuwawa kulipo, koma mwana uja akabadwa chimakhala chimwemwe. Ifeyo akhristu pamene tikuona kuti tifika kumapeto a nthawi mavuto akukulirabe, si chifukwa chonena kuti ife timutaye Yesu ayi, koma tipirire chifukwa kuseri kwa mavuto amene wawa kuli chipulumutso chimene Yesu Khristu akubwera, ndipo Yesu akutilonjeza kuti sazatisiya tokha. Ndiye Mulungu abale anga akhale nanu akuthandize. Ngati mukumana ndi vuto lina lililonse ingoyitanirani pa Yesu chifukwa Yesu amakukondani ndipo posachedwa akubwera kuzatipulumutsa. Ambuye akudaliseni ndi kupasani chikhulupiriro choona mtima choti ngakhale ngati a Daniel, Shadrach, Meshach ndi Abednego tikapirirebe osamunyoza Yesu chifukwa cha mavuto, koma tikapulumuke kufikira chimaliziro, ndipo olimbika kufika chilimbikire azalandira korona wa moyo. Ambuye akudaliseni pamene mukonzekera kubweranso kwachiwiri kwa Ambuye Yesu. Amen.